Sepna om lo upna in ah si hi a cih mah bangin ah i upna pen i sepna tawh i lak ding ahi. Sepna tawh hotkhiatna kingah maw leh. Hello, welcome in ah Topa thupha cih in ah a thak in na muak nuam ing ei. Biak Pasian in hih bangin ah hun pha ngahsak kik zel a min ah Topa min i phat hi. Topa min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni April kha 27, 2026. Tuni i nisim kha thaza le thulu in ah bang hiam cih leh mawhthoih biakna cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i welcome in ah simkhawm ni maw. Isaiah a lian 53 a neu 7. Amah kinengniam in gimna a kituaksakna hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-ah a kipaipih tuu a ham loh mah bangin amah kam khat beek pau lo hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tanai ciat a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Ei thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih mawhthoih biakna cih thu tawm khat kikum ni hi hang. A beisa zani zanhal lai in ah hih biakbuk tawh kisai tawm i gen hi. In biakbuk ah den ah, tua i genna ah a tomin gen pak hi lehang, mi khat in mawhna bawl le a mawhna tang dingin ah ganno khat, mawhbangna a nei lo ganno khat siampipa kiangah a biakbuk ah hong paipih dingin ah, tua tuuno tungah a khut nga dingin a mawhna khempeuh va sung ding. Tua khit ciangin i siampi lianpa in ah tua tuu si biakbuk sungah va paipih ding. Tua tuu si a lakkhiatna dingin ah mawhneipa in ah hih a tuu pen amah mah in go ding cih dan in. Tua khit ciang siampipa in ah biakbuk ah va paipih dingin ah biakbuk ah tui hakna munte ahi zongin ah, bek tham in ah, hih ah siangtho mun le siangtho bel mun kikal a kalka va theh ding, bek tham in ah kum khat a khat vei siangtho bel pen mungah pai in ah mawhnate va sut cih dan. Tua bangin ah mawhsutna gansi tawh mawh va kithoih in ah va kisut in ah tua bang ahihna panin ah mawhmaina ngah thei cih i sin khit tuate a kiphawk thaksak hi in ah. In hih ah ganthoihna ding, i mawhna maisakna dingin ah sisan kisam hi. Sisan luang loin mawhna mai lo hi, Lai Siangtho in hong cih mah bangin ah sisan a luan kul ahi hi. Hih sisan a luanna, a luan theihna dingin ah hih tuute ganhingte a kizang ahi. Ahi zongin ah Topa Jesu leitung hong pai ciangin ah tuute ganhingte zang nawn loin ah ama pumpi mahmah hong kizang in ah ama nuntakna mahmah singlamteh tungah hong kikhai in ah hong kigo lum in ah a sisan mahmah i mawhthoihna dingin ah eite mawhna i mai theihna dingin ah vantung biakbuk ah a va keng ahi hi. Amah mah siampi in va pai a, amah mah a tuuno in va kizang a, ama sisan mahmah va kizang ahihnate kimu thei hi. Hih leitung hong pai-in singlamteh tungah a kigawh laitakin Topa Jesu phun in ah, bangci dia thum in ah tau het lo hi. Hih i Lai Siangtho sim mah bangin ah amah kinengniam in gimna kituaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. A kigo ding tuu ham lo, a mul kimetna a kipaipih tuu ham lo ci bangin ah hih a gen in ah Topa Jesu thu a gen ahi hi. Topa Jesu tua bangin ah a phun a thum ding cih thadah, Pa aw, amaute in bang hi uh hiam cih thei lo hi, amaute mawhna na maisak in ci in ah na thungetna na pia zaw kan la hi. In tua in bangci dia Kawlpau in a gen lehang kucu mangeh, ama i phattuamna, ama i hihna, ama i vangliatna kiliatsakpih het lo. Bek tham in ah mi amah a simmawhte, amah langpante tungah lungsim hoih lo nei het lo in ah itna, beina, lainatna nei ahihnate kimu thei hi. Hih mawhthoih biakna adingin hong kizang Topa Jesu amah bek mah hotkhiatna ngahna ding lampi ahi hi. Mimal khempeuh a kuamah peuh pen i pianlim a kipan a si thei, a si ding mite, tawntung sihna i kultangte hi. Ahi zongin Topa Jesu a um mite in ama hehpihna hangin tawntung nuntakna ngei in ah suahtakna, tua tawntung sihna panin ah suahtakna ngah thei hihnate i phawk ding kisam hi. Hehpihna, hehpihna ci in ah, hehpihna bek ultungsak in ah thukhamte, ahi zongin Topa Jesu hong gen thute paihkhiat ding hi lo hi. A sepna om lo upna in ah si hi a cih mah bangin ah i upna pen i sepna tawh i lak ding ahi. Sepna tawh hotkhiatna kingah maw leh hi dek lo hi. Paul in zong hoihtakin ah Galati sungte, Rom te sungah hoihtakin na gen hi. Gamtatna le sepna a kiton ding ahi hi. I up a le i gamtatna tawh zui ding hi ahihnate i phawk ding a kitangsam ahi hi in, Topa Jesu ei a dingin ah mawhthoihna kizang Topa, a kiniamkhiat Topa, ama i nasepna eite zong i mapang dingin ah tuni-in a kizawn om hi hang. Mimal kim biakpiakna i tan a i ciah dian thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.